lo duhpi ka Bawi Jesuh. Thufim bung 24 cang 10nak. Harnak caan ah na bei a dong mei a si ahcun mi santlai lo taktak na si. Kannih Laimi pawl hi Pathian in kan theih ban loin tumtahnak tum tak in neihsak ih, tuah hin cun ram dangdang ah kan thleng thluh ih, refugee dinhmun in a thleng hi a tam bik kan si ding ih, zirhnak le hnaṭuan ṭha dinhmun ih a thleng hi cu minung malte kan si lai. Singapore ah, Macau ah, China lam ah tiin hnaṭuannak hawl in mursum leilawmnak ah mi hnen um ah maw, kanmah le kan ti thei dan dan in hna ṭuan dingah kan suak ṭheu ve. 2017 June ni 12 ni ih thil thlengmi kha mi hrekkhat cun kan mang lai ko ding tiin ka ruat. Singapore ah hnen um pakhat kan Kawlram ihsin a hmin kha Mah Zin Mar U ti si, Kawl hmin deuh si awm tak si. Amah hi kum 25 ih upa a si. A umnak innsawng dot 19nak ihsin tlailam nazi 7 ah a dawp ih cutiin a nunnak a cem. Online san ah kan um ih thuhla a phunphun in an run tarmi kan rak hmu. Ziang ruangah si pei a dawp thap ti kha phun tampi in rel dan le sim dan a um. Cumi lakah a fiang em em mi cu harsatnak nasa ngaingai a tong ih a bei a dong ih cuih harsatnak in beidonnak a run thlen ih a bei a dong mei si loin a beidon hlanah nun pangai ih a nun lai, asile nun nuam pangai ih a umnak harsatnak in a run nem ih cuih harsatnak in a run nem ruangah a bei a dong ih cuih beidonnak in a run nem tikah phisin ngaihnak, cinfel ngaihnak a thei lo ih a netnak ah siatnak rapthlak tak mei a par. Tuizan ah hin kan lak rori khalah hin kan theih ban loin, zawi theih ban loin phur zet a phur tla kan um men ding tin ka ruat. Lenglam lam dan ah cun remcang vek si, sunglam ah mi theih pit loin harsatnak tum tak ih a nen rero mi tla kan um men thei. Cun mi hrekkhat cu a liamcia harsatnak kan rak tong nain Pathian zaangfahnak zarah tufang hi harsatnak lak ihsin kan zalen laifang maw? Harsatnak tum tham ah cumi khami ti nentu kan neih lo laifang tla a si men ding. Cun mi hrekkhat cu harsatnak hi a rei maw a bai kan hmaika ah kan tong ding. Minung kan si, zumtu kan si ah maw, zum lotu si ah maw, leilung tlun minung zaten kan tonmi harsatnak si. Harsatnak hi a thuah a thuah in a phunphun in a rung thleng a si len. Cumi cu ziangtin ha kan rak pahtlang ding, ziangtin ha cumi cu kan phisin ding timi hi kan thei lo a si len. Harsatnak hi ruangah mah le mah tuah maw awk, siatsuah awk, beidong ih dungtolh ih mi bang lo tiang ih a thlengtu hi leilung tlun an tam ngaingai. A hleice in Pathian nung a thei lotu pawl tla cu fala le tlangval karlak ah accident ruangah fala damsung bo ah piat, tlangval khal damsung bo ah piat, a tor seng leilung tlun an um. An duh lo zetmi ai, ziangtin so si ding, cuvek a tuah ding maw si ti zum ih zum ban lo khal an awk that aw mei, an khai that aw mei. Malaysia dinhmun khalah pastor pakhat dinhmun in ka theih feng em em mi kan member lakah pakhat cu fala ruangah amah te awk that aw. Kan veng nai ah a si lo. A awk that awk hlan te ah khan a falanu thawn an biak, a falanu khan a lehpi men ah a ruat cu. Tu hnu rei lo te ah i hmu thei nawn lo ding a ti. Cutiin meisa a von hmet ih amah ih ihnak khaan ihsin hitin lo le a khai awknak ihsin a ban ah khan a ret ih meisa a thim rukmi kha cun a awk ih a thih hnu lawng an sa. Ka rel duhmi, tong lo tla a si men thei, harsatnak timi hi pakhat a ra thleng, a fel kan ti, a dang a ra thleng sal i harsatnak hi minung thaw hin leilung tlun ah hin kan kang taktak thei lo. Piahtana pakhat kan cingfel, kan tawlrel fel kan ti, a dang a ra sal lala. Cuvek cu kan nun a si tikah hin zumtu pawl hin harsatnak kan ton tikah, na parah harsatnak a ra thlen tikah, hi thil pathum hi tuizan ah na cinken ringring in na nunnak ah lo bawmtu a si ding ka beisei zet. A pakhatnak ah harsatnak na ton tikah ziang na tuah ding, ziangtin na um ding? A hmaisa bik ah nangmah le nangmah zohfel aw lang aw. Pathian theitu na si i ka si i harsatnak pakhat khat kan par i a rung thlen tikah Pathian i theihpinak tel loin, Pathian i remtinak tel loin kan parah zianghman in hla tla kan sak lai rel thei lo. Pathian i siannak hnuai ihsin kan parah ziangkim hi a cang suak i harsatnak kan ti tikah tampi a um thei ding. Cui harsatnak pakhat khat in na nun a lo nen tikah a hmaisa bik ah cun nangmah le nangmah zohfel aw hmaisa aw. Voi tampi ah cun a linglet in kannih kan nung ṭheu. Piahtana harsatnak kan ton le kanmah kan tang aw i ziang kan tuah, midang kan puh ṭheu. Pa hrekkhat a si le mai nupi puh. Nupi hrekkhat a si le innsang sinpi lo le pasal puh lo mei. Hnaṭuannak khalah ti vekin thil pakhat khat a remcang lo le keimah ruangah a si maw, ka daithlan ruangah a si maw, ka ṭongkam ruangah a si maw, ka tuahmi ruangah a si maw, hi harsatnak pakhat khat hi ka hnaṭuannak ah, kan innsungsang ah, ka pumpak nun ah keimah i ruangah a rung thlengmi a si maw ti hi theifiang dingah uluk takin kan zoh ding i, kan ruat ding i, kanmah le kanmah a pakhatnak ah cutin caan kan hmang ding. Innsang ah tla cumi cu thupi zet. Cule cumi dinhmun ihsin nangmah i ruang i harsatnak pakhat khat na parah a si lo len, midang parah a thleng a si len, cumi cu keimah i ruangah a si. Hi Pathian i nun in simnak a si. Hi Pathian i in zirhnak a si. Hi Pathian i in vuaknak, in thawinak a si ti kha fiang takin a thei a si len, midang puh hrimhrim hlah. Midang puh hrimhrim hlah. Cutawk dinhmun ihsin mi pakhat hnenah a si len ngaithiam na dil a ṭul a si len ngaithiam va dil mai aw. Pathian hmaika ah sual ngaidam dil na ṭul a si len, Bawipa, ka palh, ka mawh, ti mai aw. Thil tampi cu kanmah i va tuah ding si loin, kan va rem theih thil a si lo i, asinain ka mawh, ka palh, keimah i thiam lo kan ti men in a fel thei ding i thil tampi a um. Counseling hi pastor hnaṭuannak ah hin thil thupi zet si, thil har tak hi si. Cumi cu ziang ha ti si len, mi pakhat in an piahtana le an harsatnak in ruai, aw, si ngai, aw, a dik a si ti thudang ruat peng vial lo i ti khiau khi te i ngaithlak hi thil thupi zet si. Bible tluang kan rak kai lai ah competency based counseling timi um i, piahtana harsatnak tampi pawl khi cu cutin khatin tuah aw ti kan sim awknak hnakin mi pakhat in a piahtana a harsatnak kha midang hnenah va tlanpinak ding a nei si lo i, pastor maw saya pakhat khat hnenah a thinlung i a phurrit muahmuah super in a sung bung i na rak ngai aw a si, aw cutin khatin na ti si len, thil dang na bawl thei lo a si kha le, cutawk ah khan damnak a um ti hi counseling ah kan rak zir ta. Ka vun rel duhmi cu kanmah i nunnak ah kanmah i ruangah piahtana pakhat khat a suak a si ahhin cun Pathian lam ah maw mi pakhat khat par a si len, ka mawh, ka palh ti kanmah i kan tuah tengteng ti khami kha Pathian i tuah ding si lo. Pathian kan ai oi caan vai ding kan duh sa, Bawipa a thinlung thleng hram aw. Ka mawh i amah va pan ding le ka thiam aw si lo, ka phuhru va fawn si. Curuangah Bawipa, Ti ngaihnak ka thei lo. Nangmah in kan karlak ah palai hna ṭuan hram aw ti vekin Pathian na tun ringawt thei lo. Nangmah ihsi a suakmi, nangmah in na tuahmi piahtana kha a phisinnak kha thil tampi cu na parah Pathian a ret. Cumi cu thei keukeu cing, himi keimah ruangah a si ti thei keukeu cing i na daithlang ziangah na siar lo a si len piahtana a so harsatnak kha a kiam mei lo ding, a tang ding si. Nan keimah ruangah a si ti na von thei si, tangdor a ṭul le tangdor cu mei aw. Nangmah in a kuah thawk baisal a ṭul le ke kar mei aw. Cumi cek cia cun remnak a um, thluasuahnak a um. Ruangah a pakhatnak ah harsatnak kan ton tikah midang puh mei lovin, midang mawhthluk mei lovin, keimah ruangah a si maw? Keimah mawh ruangah a si maw? Ti kha a pakhatnak kan zoh ding. Johan kuat khatnak bung 3 cang 21nak ah ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo a si le Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei. Hihi thil thupi tak a si, zumtu hi. Voi tampi ziang ruangah so kan ralṭhat ding zat kan ralṭhat lo. Ziang ruangah so Pathian thu kan ṭong ding zat kan ṭong lo ti si len kan thinlung ah kan sia le ṭha theihnak in thiam lo in cang ṭheu cu. Pathian fa kan si ko nain, Pathian minung kan si ko nain, kan tuah dingmi thei keukeu in kan tuah lo maw, kan tuah duh lo maw? Asilole kanmah ah a fel lomi pakhat khat cingfel lomi um tikah kan sia le ṭha theihnak khan Pathian hmaipha thiam lo in co tikah hin kan ral a ṭha thei lo. Cuti vekin pakhat khat keimah ruangah a si ti hi kan von thei fiang a si len Pathian hnenah kan tlan lut ding. Johan kuat khatnak bung 1 cang 9nak ah Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding i kan mawhnak hmuahhmuah a thiangfaiter ding a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian cun voi tampi cu kan mai lamah kan harsatnak in lak kiansaknak dingah hin hi tumpi kan mai kan hon tuahnak in kan mawh kan palh kan thei si le kan ka in maw kan thinlung in maw kan tuahnak in Bawipa ka mawh ka palh lo ri ti kha kan action in maw kan ruahnak in maw kan thlacamnak in maw kan ka in maw pakhat khat kan tuah sual Pathian a hngak ṭheu. Hitawkah kan sualnak kan phuan ahcun a ti. Zumtlak le a dingmi a si ruangah kan mai lam i phuannak a um. Kan sualnak keimah ruah ti kan thei. Kan phuang zo Pathian hnenah. Kan sualnak kan phuan i Pathian hnenah kan tlulut a si len ziang kan ngah ding. Kan sualnak in ngaidam ding i a pakhatnak ah ziang vek tlukin kan kekkuai harsatnak sungah kan zin a fe, kan ban, kan caurau ngah zo si le Pathian in in ngaidam, in ngaidam ti khal kha Pathian amah thotho in theihter ding. Cule cu lawng a si lo, kan mawhnak hmuahhmuah kha Pathian in a thiangfaiter ding. In ngaidam lawng hman si lo, cu kan mawhnak thiam lo in cotu kha kan mai lam le Pathian karlak i in dawnkhamtu kha Pathian in in tifaisak ding i phuhro a si ti Pathian kan pan kha ṭul nawn loin in ngaidam, ka mawhnak ihsin ka thiang zo, Pathian in luatter zo tiin hnangam le thinthiang tein Pathian kan pan thei sa. Ruangah harsatnak na tong tikah nangmah le nangmah a hmaisa bik ah zoh aw ti kha a pakhatnak ah sisehla, a pahnihnak ah ka sim duhmi cu harsatnak pakhat khat in a lo nen tikah na harsatnak a hrampi theih feng tum aw. Ziang ruangah, ziang mi in si hi harsatnak hi rong thlen, ziang ruangah hi harsatnak hi a rong cang suak timi kha, harsatnak a rong thok dan kha theih feng tum aw. A feng theinak dingah tulai fang khi kan inn pipe buaipi in kan buai thei nasa i, nizan tla cu zinglam 3, 4 zik lawng a si ka i, a hlun deuh thlang si ding hrekkhat kan pipe khi ziang hnga a leng a si rong luhnak kha. Cucu kan inn um khualsim kan unau an praise and worship le an lead, second lead guitar kiltu aa dawt. Nazi 12 le ti hrawng ah khan malte kha a for het thlo rero ka hmu. Cucu a ngaih kha rem thei lo i, ziang kha lo le player nan nei maw in ti in ra sang in nei e ka ti, ziang a tuah ding ti le ka thei cuang lo, a rak san ve mei. Annih voikhat hman tham ve dah lo kha a hun bei ngai cu a aw cu hum, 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 hum ti kha pawt nasa mei. Sanu in sanu hong chang. Ai, nang thei lo maw si, kei le study ka tuah rih lo cu. Ai, ziang ha, ka va zoh ve cu. A bei rero in, bei rero in, rero. A hnuai lam a ṭhat le, a tlun lam ṭha lo. A tlun lam ṭhat le, a hnuai lam ṭha lo. Rei tak kan buai ti ngaihnak kan thei lo hi kan hlawhsam. Zinglam 3 le tiah khan sir khat tiang kan ṭel hi tihin hi, hridai in pawk tam tuk lo tein hrian tak dan um Pathian bawmnak si. Cu lo sisehla zan ko i that thei khawh lo ding. Hi nak hrin kan pawt hi, hi tawk lam ah nak hrian tak thei um hi. Ziangtin maw si pawk tam lo te lo um ti khan. A cule kei le mai mu man lo ah, mai mu man lo nak rel phah phah thla ṭha famkim kan si lo ti kha a fiang in. Kan inn khuai meter box khuai mi bik le ti le ka thei lo cu. A mu man lo thlak ko. Cule hmun pakhat khat a von lei ding ti inn hnuai dawr pawl le khon kha pakhat hman kan ṭul mi khan nei lo, kan duh mi khan nei lo. Ti ngaihnak a um nawn lo. Cucu a thiam kha, ENM lam sin pa piangpiang kha, kha vek lam kha expert tak kha a si, a hmai hnaṭuan khal a si, cu vek cun harsatnak kan nei ti. A ron lei, a ron tlung i, ziangtin ha aw, a tuah ding ka ti, ka sa ve. A lian pakhatnak ah a ti cu, a pop a um maw ti kha si. Kan theih so a pop le pop lo. Cu ti dah a khel lo cu. Kan unau pa le cia tluk a hmaisom ve, ani le hmaisom sinsin. In te kan sinak ah kan kha. Tangdor e, hmaisom si a lo ve. Voi la ve ziang ti ngaihnak um si lo. Pa piangpiang in a ron lei a dang cu le a rel mi hmai a, a ti mi cu a pop a um maw? Kannih kha cun a ngaingai ten ti len a piahtana tak kha ziang ha ti kha kan ruat thiam lo. A piahtana um zo mi a rong pawt mi pawt lo ding men kha si kan i kan tuah. A effect sawn kha si kan thei thiam ti. Hinah hin hi piahtana um zo i a piahtana tak kha kan thei lo ziang ha ti kha. Hi tawk hi pawt lo ding, put lo ding ringawt kha hi tawk kan buaipi. Mi tampi hi cu ve kan si ṭheu. Anih kha cun a vong aw, a vong aw le kha sa hi. Himi kan tuah dan ah ti hi tawk lam a vong aw. Amah expert nak kha si, CA, saya ka ti fangfang si. CA ti aw, ti khan. A von zoh ve nih a pop lo a ti. Asinain a hmuh fengmi cu a tawi a ti. Culen a tawi i a tlo thlang a ti, a rei thlang tikah cumi ruangah a si. A piahtana cekci kha a von hmuh fel le ve te cun, kan ṭulmi cu thil dang si lo. Pipe si a um maw? Um lo la, in hnuai lam hnawl ciamco le ding um lo. Phone kual ciamco nain Pathian remruat ah a ziang ti tin ha, an vong hawl, khui tawk an vong hmu ah ti ka thei lo. Himi can hrawng hin vong hmu ngai i, an vong tang i, a harsatnak a piahtana tak kha, cumi tak an von hmuh feng le ve te, a cumi tak kha an von tuah i, cule ve te cun tu kha, hnangam takin ka hung sang nawn thei si. Cu lo sisehla cun maw ka thinlung hi a vek cu vong tlan lai hi. Kan dam lo khalah doctor nih kan feh tik khalah maw, na chawknak ti lo cu doctor khin hmanhmawh tukin in rak si in rak thun nei lo so kho. A ṭong thei cin cu in sut. Doctor hrekkhat tla cu ka sang lo lam. Min uluk lo tuk ka ti ding. Ziang ti sawn a um. A sung a dok. Ni ziatnak sawn hlang ni thumnak. Tu sia cun cumi cu. Min ti men cu maw? Hrekkhat cu in pe ol tuk ka zum lo lam. Doctor a uluk ka van si len. In sut. In sut lawng hman si loin hitawk ah hin an von hoi. Kan lungphu maw, kan sunglam, kan hnak vek ah in dek. An von ngai i kan theih ban lo, ziangtin ha um ding ti kha mai lai lo ti cu maw? An von dap, an von dap i. Cucu himi si ti khan an von theih feng le ve te khan cumi si, khami si ti khan in pe kan dam. Asinain khatlam ah ziang kan natnak ha timi uluk takin check loin bang a si le cu tawk ah cu ka poi tuk lawmmam. Kan hnenah hin an rel ka thei hnuai ti than. Doctor in si an pek sual ruangah, an kuh sual ruangah mi tampi zeng, cule a tikcu lo ih mual liamsan kan ti men ding. Mi hrekkhat a si len an nung ko nain an mitsiat thluh. Hrekkhat a si len an khuaruahnak an thluak tiang siat thluh. Cumi kha doctor in a natnak kha thei fiang loin risk ih an von tawlrel, an von tuamhlawm ciamco tikah cutiang kha effect sia kha nei thei. Ruangah harsatnak kan par a rung thlen tikah a hmaisa bik ih kan thinlung ummi cu harsatnak cu kan phur si, minung maw kan phur si. Phone si phei ta cu maw? In ron phone ih an aw kan feng thei lo si le khun kha ziangti le kan ti kan phone ring tuk an au le mi lo ziangti le au ciamco kha, au awk ciamco kha. In ron simmi thu ih ruah khut ciamco. Mirang cun panic kan ti. Ruahnak kha ding nawn lo ih khi ziangtin ha ka ti ding. Uite ek suak bangin a mawi lo deuh nain um men thei lo ih cik ti vak thei lo. Um a olte. Curuangah a pahnihnak ah harsatnak hi kan tong ding, a phunphun in nen ding. Cuvek harsatnak in in run nuai tikah a pahnihnak ah cun hmanhmawh tuk ih ti mei loin kan to ding ih kan ruat ding. Ziang ruangah ha hi harsatnak hi hiti a ra cang? A hrampi bik ziang ha timi theih feng kan tum ding. Cule piahtana harsatnak tampi kan tonmi cu a hrampi a piahtana kan theih ah khin kan theih feng a si len a phisinnak kha Pathian kanmah minung ah hin thil tampi in pekmi a um. Thlarau lam thil thu cekci a si lo phet cun taksa thu a si ah ta cun piahtana hi himi cekci a si ti kan von theih fengnak ah khin a damnak si, a tuam damnak khal kha a um cih hnga. Curuangah khan kha harsatnak kan ton tikah khuitawk kha a hram bik. Tuṭhimnak innsungsang ah kan von ti ding. Nupi hora hlasak tam deuh thlang. Pan le kan bawm thiam tuk lo ti vek tla maw lo le innsungsang a sinpi lem lo. Pakhat khat ruangah nupi an lungawi thei lo. A tlangpi thu in. Cu si tikah ziang ruangah ha khuitawk in ha a thok timi thei kha thupi zet. Cu lo ahcun maw minung hi thinheng dah ka bang ko. Nunau phun hnih an um. Phun hnih a si lo nak phun thum hmanh in kan von rel thei ding. Thinheng timi ah khin khi thinheng a si ko nain ṭihnung um tuk lo a um lai, piahtana tuk hrih lo. Asinain cu hnak ih vong tum deuh a lam zawn timi a um ih cumi cu ziangtin a sign kan piah ṭheu ti si len thinhengnak pangai ahcun nu maw pa maw minung pangai hi kan thin a heng a si len ṭongkam ih phisin fel thei ding dinhmun si len kan phun paih lai, kan ṭong paih lai. Nangmah ruangah si maw, na cuti khati ruangah cutin na ti lo pi ti kan mawh thuk aw, kan ṭong paih lai khi cu rem awk dan piahtana kha a sang tuk hrih lo tinak si. Asinain nupi maw pasal an si khal len biak rero khal le theng le ruak thlak ve khi dai te an um le khon nor ciamco ci lo. Dunglam ih pa pawl khan nan thei deuh nawn a bang. Nu pawl an ṭong duh nawn lo, an phun paih nawn lo a si le kha a lam zawn thleng zo. Cumi si tikah pakhat khat kha nor ciamco ci nawn lo. Kan mai lam sawn ah um tahratin a thupi zetmi cu ziangmi in ha cu lawmmam ih a thin ti heng kan ding. Cuvekin innsungsang ah a rak um a si len nangmah ruangah kan ti si len a puak dah vivo ding a ṭhahnem lo. A ṭha em em mi cu, himi ruangah a thin a heng tuk, himi ruangah a ning a na tuk ti si len a ti dan ṭha em em pakhat cu a thinhengnak san nan von theih fel a si len. Kei tla nangmah sisehla cun nang hnak hman in ka thin a heng sawn men ding. Thinheng a tlak lo ti kha a cin a cin lo kha mi hnawh cang. Na tling kha mi na thinheng patling bak lo em ei ti kha cin lo. Cucun a si sual deuh deuh si mai. Cun na nupi maw na pasal maw a thinheng tuk, a thinhengnak san kha na thei zo. Na thei zo a si le cun thil pakhat khat fial ci si lo. Na tuah le ka tuah theimi cu kan ṭong khal in be duh nawn lo a si le caan kan la ding i uluk takin kan ṭong kan ralring ding i cumi ah keimah kha nangmah cia sisehla ka thin a heng ve. Na thinheng in a mawh lo. Kei phei sisehla cun nang hnakin ka luar deuh ding, ka rauh deuh ding. Cumi kha a hmaisa bik kan von tuah theimi si. Cumi ihsin kan piahtana harsatnak cikci kan von thei si le a mak tuk. Ziangtin tuah ding timi kha Pathian in minung ah hin fimnak in pek. Thlarau lam thu ciamco lo phei taksa thu tla hi cu a karbak kan piahtana bik kan von theih fen le kong kha tawlrel dan. Mi tampi cu harsatnak kan ton tikah kan piahtana kha harsatnak kha kan phah ngam lo. A hrial in kan hrial ringring. Kan ralhrut kan ti ding. Theih kan tum lo. Kan study duh lo. Kan lai duh lo. Kan piahtana kha. Pasal i thinheng khal a thinheng a san theih kan tum lo. Kan sawng men kan ti ding. Kan hrial men. Nupi thinheng khal le ziang ruangah ti kha kan thei tum lo. Kha ti ding a si lo. Khami a ṭhat lonak cu khatin a hrial a si le nidang ah piahtana rung suak sal ding i a cinfel dan thiam lo. Curuangah ziangha harsatnak piahtana timi kha theihfeng tum tengteng lo. Cumi ding cun kha hmanhmawh tuk khal a ngah lo. Tangdor tein thinsau tein ciamciam in thu na ruah na zoh ta ṭul. A pathumnak le a neta biknak ah harsatnak hmuahhmuah lakah kan tuah tengteng dingmi cu a pakhatnak ah kanmah ruangah si maw si lo ti kan fiang zo. A pahnihnak ah kan harsatnak ziang bik kha si ti kha kan von thei fiang i minung lam ihsin kan tawlrel le kan tuah theimi a um a si le kan tuah, kan tawlrel. Cule cumi pan kha Pathian hlawhtlinnak in pe. Asinain kan harsatnak piahtana hrekkhat cu ziangtizawng khal in minung in a phisinnak kan neih lomi thil a um si. Pathian i cangvaihnak ṭul tengtengmi, Pathian i bawmhnak kan ṭul tengtengmi um. Ziangtizawng khal i kanmah i kan va cinfel thei lomi piahtana a um ṭheu. Cuvek caan ah nangmah le nangmah na zoh aw a si len. Kannih sung cu kan vanduai rengreng. Kannih sung cu, "Khai, hiti ding kan si. Kannih sung cu kan na thei rengreng," ti ve. Kannih sung hi cu, "Khai, kan tuahmawh thei rengreng. Kannih sung hi cu kan vansia thei rengreng," tiin nangmah le nangmah na zoh ding i na tha a si ding. Pathian thu sungah na um cingin harsatnak pawl na von zoh i nangmah a si le si lo khal, nangmah i ruangah a si le si lo khal na fiang zo, na piahtana pi bik khal na thei zo. Cumi ah minung lam cahnak le thil ti theinak i na phisin thei lomi parah a ṭha bikmi cu na harsatnak zoh nawn loin a lo bawm theitu, a lo phisin sak theitu Pathian zoh a pathumnak ah. Cumi cu a thupi bikmi si. Pathian hnenah khen aw, Pathian ah tulut aw, Pathian theihter aw, Pathian ap aw. Ṭongkam dang in kan rel a si len, himi kan piahtana hi Bawipa, na kut sungah kan lo khen, nangmah hnenah kan rak keng tiin Pathian hnenah khen aw. Bible sungah Daniel thu hi sim a hlawh ringring hi kei khal ka sim ning thei lo. Darius siangpahrang in hum a tum, ziangahtile a nun hi a mawh tuk. Anih cu thil dang ruangah soiselnak an hmu lo in Pathian a duh tuk ruangah soiselnak an nei. Cu vek hi si thluh sehla va ṭha awm ve aw, keimah si thawk in. Kan rel sia fan anih cu, Pathian a duh tuk lawmam. Thla a cam tuk, Bible a siar tuk, khawm a lawm tuk, a pum a pe aw tuk. Ti hin mi hin in rel sup sau sehla. Cucu thuanthu mawi tak ding si. Daniel cu amah iksiktu pawl in nitin an thling thla ringring. Minung hi spy kiang i um hi a har zet ding. Kan thil ṭha tuah sunte khal mi hmuhsak tum lo in a palhnak ding hlir mi hawlsak tum. Spy ti men maw? Cumi kiang um kha thil har zet ding si. Daniel hi cumi karlak ah si. Nan an hmu thei lo. Soiselnak an theihmi sun cu ziang ha ti seh. Pathian a duh tuk in ni khat ah voi thum thla. Cumi i ruangah an iksik i a netnak ah a thuanthu kan thei thluh. Kiosa rawl ah a ral pawl in kiosa rawl ah thla kan tum. Siangpahrang khal in bawm a tum nain a bawm thei lo. A riah a si ngai ve. Voi hnih khal, cumaw kan u le nau khal in in phisin sak thei lo. In bawm duh zet ko nain kan rual le pi le kawhhran khal in in phisin sak thei lo. Kanmah rori in Bawipa kan rinsannak ruai kan co dingmi harsatnak karlak ah hin thil tampi Pathian a ret ṭheu. Cumi hi kan hmuh thiam ding thupi ngaingai. Cutikah a tawi zawng in anih cu kiosa puk sungah cun kiosa rawl hrangah an thlak. Asinain tetti a rung khan salmi cu Pathian in a vancungmi a rung thlah i in keu thei lonak dingah an kaa hmuhsak. Kan Pathian sunglawi seh. A mak tuk lawmah Pathian a rung cang lai seh. Cumi cu ziang ruangah ti si len, Daniel bung 6 cang 23 kha ṭha tein kan hmin sir a si len, a san a rak um cu te. Pathian a rinsan ruangah a him a si tiah Cathianghlim in a ngan khum. Kan Pathian sunglawi seh. Minung lam in ziang ti zawng khal in phisin ngaihnak a um nawn lo ve, tawlrel thei ngaihnak khal a um nawn lo ve. Cumi karlak ah Pathian a rinsan tuk mai i Pathian hnenah a tlu lut si. Cumi cu thil dangah a lannak a um lo nain Cathianghlim in a run sal, a run ngan khum salmi cu Pathian a rinsan ruangah a him a si tiah a ti. A thupi ngaingai, a thupi ngaingai. Kan dungzarh ah khan kan i theih dah lomi ramdang ihsin nunaute pakhat in in call i messenger in, "Sapa, zaangfah tein in bawm hram aw. A tuar ngaihnak ka thei lo, hna khal ka ṭuan thei lo. Ruahnak in pek le in bawm theimi a um a si len ka lo dil a si. Ziangtin ha ka um ding a ngaihnak ka thei lo," tiah a mangbang le a vansan thu kha in rak sim. Cu lawmam cu ziang thu so a si tiah a mi theih dahmi le si lo tikah kei khal in siseh law ka ti i, ziang thu ha, ziang ha nan ton, a ding a tonmi cu kan pa thaw in kan nei aw i, cule hmun khat ah kan um thei lo, ramdang veve ah kan um. Ramdang veve ah kan um i fa kan nei hrih lo. Cule cutin kanmah cu duh aw zet in nei aw kan si ko nain a remcang lonak ruangah ramdang veve ah kan um i sungkua i ruangah kan pa in ka lo mak tiah, ka lo ṭhen tiah in rawt ti. Sapa, ziangtin so ka ti? Hna khal ka ṭuan thei lo, rawl khal ka ei thei lo, a it khal ka it thei lo, ziangtin ka um ding tiah a ngaihnak ka thei lo tiah a harsatnak thu kha ka theih dah lomi minung in cutin kha in bawm hram aw tiah ruahnak in kei khal in ṭha tein a ṭongmi ka ngaithlak hnuah ka timi cu, aw, a si ngai, na tonmi harsatnak hi kan pa khal ah thleng sehla nangmah vek kan si ve ding, a har tuk ding. Asinain na tonmi harsatnak ah a lo bawm theitu pakhat a um ka ti. Cumi cu Jesuh a si. Tui na tonmi harsatnak cekci kha ka hnen ih in rawn sim vek khan Pathian hnenah sim aw. Bawipa, vek hi kan harsatnak si. Kan pa thawn cutin khatin kan karlak si. Ka tuar thei lo, hna khal ka ṭuan thei lo, curuangah ka taksa, ka thinlung, ka ruahnak in kilkhawi sak awla siatnak lak ihsin ka nunnak in run hram aw tiin Pathian pan aw, Pathian rinsan awla Pathian ah tlu lut aw ka ti. Anih khal in caan tawkfang hnuah ziangtin a um pek ti ka thei lo. Cutikhan kha caan run kuat sal i ka lungawi tuk sapa tiah a lungawi thu sau tuk a run kan thei. Ka rel duhmi cekci cu kanmai lamah ziangti zawng kan san mar aw khal kan phisin thei lo dingmi thil a rung thlen caan um. Cu vek caan ah Jesuh kan zoh kei uh, Pathian kan zoh kei uh, Pathian ah kan tlu lut kei uh. Ziangah ti si len, cu amai kan tluk luhnak hmun ah cun Pathian kha kan ai-awh na caan ngai ṭheu si. Kan Kanmah ih kan tuah thei dingmi aw angah hin cun Bawipa Pathian in fimnak minung in pekmi kan hman hi a sual lo lawlaw. Kan ruahnak khal hi Pathian kan hman ding ih in timi a si. Mi tampi cu voi hnih khat minung ih thluak ruahnak in pekmi hi khawsia ah kan ruat cu si. Tuṭhimnak ah na dam maw kan cibai aw le ziangkim hi Pathian in pekmi si. Himi kan ruahnak hmangin kan tonmi piahtana ziangmaw zat khal hi phisin thei dingah Pathian in cumi cu minung in pekmi si. Cumi kan hmang cing khal hi kan phisin thei lomi thil tampi um, cumi ah Pathian kan tluk ding kha Pathian in duhthlam si. Cuti ka ti tikah kan pakhatnak ah cumi pahnihnak ah ti kha si cuang lo. Kanmah le kan karlak ah harsatnak kan ton dan si in a hmaisa bik ah himi thu kan theih le veten Pathian hnenah kan ap hngah khal a si thei. Cu sin khat lamah Pathian hnen lawngah kan von ap a si khal le kanmah ih ruang ih piahtana pakhat kan si le Pathian in nangmah kha zo hen, nangmah kha rem aw te hen. Midang, midang na ti nangmah ruangah si kha in ron passing thei toto Pathian in. Kanmah kan zo a duh lo ih midang kan phuah si kha le si lo, nangmah in ti thei thotho. Curuangah Hebru cangantu in kan zumnak a thoktu le a famkimtertu kan Bawipa Jesuh Khrih kha cat lo in zoh ringring aw ti. Ziang ruangah ti si len kan Bawipa cun hiti in hmailam ih a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah parih ningzah thihnak hman ziangah siar lo in a tuar ih atu ahcun Pathian tokham vorhlam kap ah a to. A tuarmi pawl ruat hnik uh, misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha. Cumi te kha ka duh. A tuarmi pawl ruat hnik uh, misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha a timi cun ziang ha ti len hmailam ih a covo ding le a sunlawinak ding le a pumpek awknak ih ruang ih a hmuhsal dingmi a thlir tikah misual pawl ih dekcok khal pahtlang tuar huam in a pum a pe aw si. Kannih khal kan nunnak ah Baibal kan siarmi ah harsat mangbang caan ah na bei a dong mai a si ahhin cun mi santlai lo taktak na si ding ti. Harsat beidonnak kan tong cio, mi tampi cu ngaingai in an beidong si. Kanmah lawng in hi vek kan tong, kannih hi cu kan tong luat tuk tiin an hlo, an hlo, an hlo a si nain harsatnak ihsin Pathian zohthiamtu pawl cun ziangvek harsatnak an parah a rung thlengmi kha Bawipa Pathian zoh in an pahtlang ih Pathian ih tuarnak kha an zoh ih Pathian ah an tlun uh ti Pathian an sawm ih cutiin tuarnak khat lam ral ih malsawmnak thluasuahnak an hmusal ṭheu si. Ruangah thluasuahnak kan timi tla hi Pathian in kan nunnak ah hleice tak ih in pek le in hmuhter a duh caan ah hin ol ai te hin kan hmuh dingah kan ton ding a reh mai lo. Ngaingai tein ti le sui tum ti ve. Thil sunglawi tla hi maw lamzin kap men ah sit lul lo theih men a um lo so kho. Hel le chet ti thungai tla hi leiphur sungah a hrut maw hret ti a laitu pawl, a lai huamtu pawl lawnglawng in cu pawl cu an co ban. Kan nunnak kha a nuam zawng men si loin harsatnak kan ton caan khalah Pathian ah tlun lut in ziangvek harsatnak khal Bawipa zoh in Pathian ih cahnak rinsan in kan pahtlang a si len harsatnak ih phen ah hin ni thar sunglawi, lungawinak, thluasuahnak tampi a um. Cule thil tampi cu Pathian hin harsatnak phen ih malsawmnak in pek dingmi in sim cia lo. Curuangah mi tampi cu kan phunzai ṭheu. In sim cia tla cu si le khat lamah kan zang zel ding ih cule kan hrangah thil thar ciamco tla cang lo ding. In sim cia duh miah lo ih a si nain in sim lo khal sehla tin Pathian parah rinnak ih ṭhum in kan tlu lut ih Pathian kan kawk feufeu tikah kan harsatnak ni a rung liam ih Pathian kutcak in in run runsuak ih caan thar sungah, ni thar sungah kan rung her tikah ai, cumi ruangah, khami ruangah si maw himi pawl hi Pathian in in rak pahtlangter ti kha kan von thei fiang sal kan lungawi ṭheu. Asinain harsatnak hi dungkir, harsatnak ruang ih beidong, harsatnak ruang ih Pathian a tlansantu pawl cun cuih Pathian ih thluasuah malsawmnak a pek dingmi pawl kha an caan ṭheu a si. Thufim bung 3 cang 5 le cang 6nak ah, Bawipa cu na thinlung zate in rinsan aw. Nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan aw hlah. Na tuahmi kipah Pathian cu thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding a si, tiah kan hmu. Ka thu ka run khaikhawm ding ih Pathian in kan nun zalam tluan ah hin harsatnak tong lo dingah zumtu pawl hi leilung tlunah in ret lo ih, asinain harsatnak kan tonmi kip hi amai nehnak rinsan in nitin pahtlang ih harsatnak karlak khalah Pathian hrangah tleusuak, nungsuak dingah in duh ih, cumi dingah cun piahtana harsatnak kan parah um ih kanmai tuahmi si maw? Kanmai nun ruang ih thlengmi si maw? Kan ṭuan paih lo ruang ih kan parah ummi si maw? Kan dik lo ruang ih kan parah mi in huatnak a si maw? Cumi hna pakhatnak kan zoh tete ding ih kanmai ruang ih a si ahhin cun Pathian hnenah Pathian lam kan tuah dingmi kan tuah ding ih minung parah kan tuah dingmi kha kan tuah lo ding. Cutawkah harsatnak in Pathian in duh ding. A pahnihnak ah cun kan harsatnak ih hrampi hna te kan tum ding. Harsatnak ruang ih a run effect mi lawng kha si loin a hram tak kha rundamnak kan ti tikah sual hram kan lai ringring vek khan, kan theih lo vek khan, rundamnak kan sim le vek khan, ziang ruangah rundam kan ṭul, rundamnak kan ṭul ti kha theih tengteng a ṭul vek khan, piahtana harsatnak a hrampi kha kan theifiang tum ding ih, cumi kan theifiang a si le ziangtin kan tuah ding ti kha Pathian in in zirh ding. A netnak ah cun Pathian in minung lam ih kan cahnak hmuahhmuah a cem khalah amah thaw cu a cang thei thluh. Sersiamnak bung 2nak bung 16 cang 9nak ah Bawipa cun amah rinsannak thinlung a neitu hnenah thazaang cak pe dingin leilung pumpi a zoh ringring a si. Thazaang cak pe dingin leilung pumpi a zoh ringring a ti ruangah a netnak ah cun kan theihthiam ah maw, kan theihthiam lo ah maw, harsatnak sung ihsin beidong ih dungtolh hnakin Pathian ih tluk uh hi a ṭha bik, a him bik, amah in in bawm ding, in run ding. Curuangah harsatnak kan ton tikah hi thil pathum te kan mang ringring ding ih Pathian hnenah cuti vek tein kan pah a si len nehnak hlawhtlinnak khal a bawmnak zarah kan co ding a si. Pathian kan zate hrangah thu thluasuahnak peksak hram seh. Amen.